Amasan, hitobang phat pha eipeuva, hatchungnung pen Pathen thangvah masa ute. Tuni, ile na le, phat khat lai ho chu igel a le, tunia mi mi jat asang asang kikhop ho hi mangthang a kilou in. Ahile chu jouse hi Pathen thilbol theina ahin, Pathen thangvah ute. Tuna kasei nom chu ahile ken, tuna hung kikhom ho hi Pathen thu a navahkhong uvin jong katipon. Ahilou kei Pathen thu langa lhasam tah le neo pen kahi in. Ahinla, WhatsApp dunga, hilai GMF DI ho, DI mun hi ahung kidemna ho khu kajah ji teng le kapuna in. Hijeh chun thil hi, athu hi, ahet, adem ho hin ahet chet lou a dem e tia kalah e kin. Hijeh chun ken jong phatpi kasoh in. Ahinla amahon imacha jong, hiti chu ham, hiti ham, khat ham ti chu asei khapon ahi. Hijeh chun ahelou ten dem jongle, asei chen khat chu umlou a la amahon angah deh lou diu ahi chu. Thil umdan ho themkhat kana sei nom a kahung dingdoh ahi bouve. Tunia hung kalsong, jaumtah Pu PS ahin, chule khotol haosapa ahin, abung abunga, achom achoma ho lamkai ho, pastor ho ahin, adehset in hilai muna evangelist teni, chule jet le vei a hung kalsong, nute pate ho, Pathen thu a ngaicha a hung kalsong ho jouse, kum thum alhinna toh kilhonin keiman nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol soh kei uve. Thil hung kipat ding lai hi, ihe jong nom diu, helou jong nom diu hin. Hilai mun hi, hilai mun a hi insali a kana pan ahi. Mistri ho toh hin. Ahile thuphon hi ajat jat in aum tan hilai hi. Ahile itobang thuphon hi, ipi chu hita jongle, kaneo a pat a kana jah kha lou, tamtah kajah in, kidang kasa in, ajeh chu, igal nei diu pa hi aman, athupi pen a asei hi. Kukiten gal nanei diu ahitai ti hi, athupi pen ahi. Hichea hin, ken jong hin, kana tahsan pon, ahinla, thil hung kitol, hung kitol le le, tuni kho hi, jan hi khatvei nilang masang peh chu kana jah ahitan. Ani kho chu ivet tua le kum, tun kum thum hung ta jongle, tuni kho a hi rally mipi cheu hin, nilhah gal hung kipan ahi. Gal hung kipat jan chu nima jouse kagel a le, hilai a thuphon kiti hi, mo thu ahipoi ti hi kahin geldoh e. Kahung kin jam in. Tin kala, jing kala khu hilai a kaga valut e kei. Ahile hilai a thuphon pa hi, Koupur pa ahi ti kahet soh kei. Koupur pa chu hoiya kona hung kihom tile, Pakai Pathen in direct a asei theilou ding jeh chu, ama chu ahin manchah, ahin sol e ti chu kahin mandoh tan. Hichea hin kalungdong behseh in ahile, evangelist teni koma hin, ahipoi, gal u la um ahitan, ipi ti diu tam. Hijeh chun ahithei le Koupur pa chu hon mangcha tau ti kaga ti. Tehse hon dongman tu khaosa ti chu katho tai kei. Upai um talou chu la. Mi amahon phai langa police station jouse a thal jouse la chai tau. Battalion a thal jouse la chai tau. Mona neilou Kukite kapna dinga la u chu chu. Eiho nam kapna dinga. Ala phai sunga la mi outer tu la lha tau. Upai umlou phat na chu Koupur pa chu langa pan sau tin. Ken jui tange kana ti. Nama dinga kana kipedoh dan chu chan gei kana kipedoh e. Ahivang keima hi nangma katong jou tapon. 2004, 5, 6, 7 langa chun, hitabang gal khat in um hen lang le, koipa ham thusei le, adu ani diu hin. Tua hi jong ikum nang in ve na le, kum 60 chung lama hung kitahdoh ahi phat hin. Ilungchang in jol le la neilou vang itahsan Pathen in khu isempi chu, alhang lhalang ahi ta, hijeh chun ima kijou talou ahi. Hijeh chun ima jouse, ahung kihat mo phat na chu Pathen hung kigeldoh e. I hat lai tah chu Pathen na kigeldoh lou mai thei chu. Hichan chu thil um tan ahile, hichea hin, hichea thuphon chun, Kukiten gal nanei u hi, nam lamkai hon Pathen helou jeh u ahi ti ta chu. Alama chu Pathen hi nailou chu. Na Pathen uvin nakou nau ahi bouve. Nam lamkai kisuto uvin lang, na Pathen chu bun uvin lang bel tau nati phat na hi. Vanlang kavet leu hi ke. Upai um talou chu. Hichea hin, mi jong hesoh kei diu hin, Oi Pu German MC lamkai pu hin, hilai a KNA langa Oi Pu Jangneo hin, kou thei thei kakou in. Ahile hilai taona kamang uvin. Kakituh to uvin, katao chu, leithung kithing leu jeng ahi. Mi thum sese katao chu. Oi Pu German kakhut a mi a chu, be tan di di jeng ahi le. Mi ama hatna hin ei chu, thalasam lang, kakime tu hon chu kajo lou e. Themkhat ilha kang ti ding le, mi tao peh ta chu, disturb kibol. Bo Pakai, Pakai ti chu. Ame chu, kakhut chu, kidoi mong mong talou. Achai chai na kalah lou, kakhut imu doh jeng. Amen ati kal kanga le le ama le. Akhut lang khat na kei me, akhut lang khat na chung le noi a be chu. Hilanga be le kei a ha me diu diu chu. Upai um talou e. Kakisih dan nan chu. Oi Pu Jangneo toh chu nakitu ma le pha ding hin na. Oi Pu German toh kana kitu kha chu. Kei vang chu kalhing leng toh, na kasa kalhing toh ahin. Katao a kalhing dong kahe tapon. Evangelist nun, kathusei kei chu kal kahe ti le, kei vang thu kasei le. Kasei ho hi mipi nuijat ding ngen chang leng dong. Chu kal dan in nui be ve na ta kasei kei. Hia chu, ala kahung tao chai phat na hin, thuphon pa chun thu khat vang kiphong kit in. Nam lamkai ho natao nau Pathen kasang tai. Hallelujah. Natao nau kasang tai. Galmite nanoh pan diu tai ni. Hiche lai pet a chu Kangvai ha kikap tu lai tau. Hiche chapang hon, Oi Pu Jangneo koma chun. Sal mi, galmite jam taven ti ta chu. Hiche chu, apet pen a mu thei a, tahsan thei chu. Aban hin ipi asei kit tam. Hou lamkai kahi ti hon, akelngoi te ho, ahung sunga, avetup jou tapouvin, akelngoi te ho, avahma jou tauve, hou lamkai ho nakou ding u, chua hi, taona man kit diuve ti tau chu. Khat, tohmun khat in hop tiu ta chu keiho hi. Ahile jing hin, Oi Pu Janban toh, Oi Pu Jangneo toh, phone a kou thei thei, kahet het kakou u le. Kei kou ho sese jong kikho jel jel in. Ajeh chu, kei hi ECM kahin, Bianga, upa ho lamkai ho kakou le, ahung uve. Kei chun kakou a chu, ipi jongle hung uvin lang hichan kei thil um ta ahile, adih adih lou ham ti chu, ken jong kasei thei poi. Hijongle, Pathen in thupeh nau talhon a chu, ikisuhto ngai tai ta kakou a le, hung thou uve. Ama chung kipa thu kahin phong e. Hichu adih dih lou pa hung helou kati. Chun, chairman pa hin koi koi na hung uvin. Hilai jong hi pon pho, pho le du khat kipha nalai hin cha chu. Hichong chu, a passport hi tia, mi pang khat an ti sei kit in, cha pon kipha chu. Eiho passport simple dan a sei kit in. Tulai a bei hon, flag eng le du khat a khai ta bang ma kha. In sei tha kit in. Hilai lamkai ho chu touvin, chuin thuphong pa um in. Cha thuphong mi kikim nai poi ti cha kakou le koima hung lou phat uva hi. Hilanga la thu kitin den ta. Pathen thutep pa chu kitin den phat na chu. Alou thei lou a. Ikou diu ta, ipu jan man toh kithutoh na. Chapang ho kasol a. Hou lamkai helou chu kikou lou hi. Ihet chu kikou a. Cha taona kimansah hi. Hiche ipi bol a kibol ham tile. Hilai evangelist tenin, kou nati hilou pi chu, Pathen kou nati a kakou. Ama chu hung lou a la, aban chu chal thei lou phat a kakou e bou. Hiche hi, adem hon. Chinkholam le Thanglinsei in, nam sepai ho mangcha uvin, gen point in, pastor aman uve ti. Ahelou dinga chu sei thei hi. Hiche thu chu adih hung len doh na chu pastor kikou a, hilai thu taona kimansah ahi bou ve chu. Tunung tuban le hiche thu hi koi hijongle an velse talou dinga Pakai mina kati ni. Hiche an sei kit uva le amahon mo kipoh diu ahitai. Hiche chu ahi kit in. Ho lamkai ho chu ajam paipai jong aumin, Pastor Nehlal kiti ho chu amun a hi ama dia kipatna lang hung ta, ana khot jeh in taona man chu lungmon um nan nan chu. Ama khun, kei jong ama counseling hina noiya khu, counseling nabolna noiya khu. Hoitah a in thal, amsa kanam lai ahi, ama gamla a counseling hung bolna lai. Hichan gel chu kana tahsan kakou nei le. Ahung in, hilanga hiti khun Kangvai lang kho koi in, hilang lang koi in. Taona man chu lungmon um lheh jeng in, ahinla, ajing in ajam tan ahi. Pastor pu ipi dan a nungchon ham kati le. Heu, hilanga ka um ma le. Hilanga ka lhalo, i kahpi diu phat na ka potdoh ahitai. O, ala sum lo mai mai dan boi le opi. Nam natong lou pi la. Adih cha chu Pathen thusei nam natong chu. Nam a dinga Pathen thu alha jal a Pathen anganse chu. Thal choi sese nam natong ahi pon. Mi jouse nam natong. Lasa ho jong nam natong ahi nalai. Nam natong nauva i meisan diuva. Ya pastor pa lai gel lai tao ka houpi le. Na tahsan, na tahsan um ta, ta ka ko chu. Thingnoi khat kiya chu, thu kiha sei le min. Mehbe lou, mehbe man, mehbe pha le. Kijum lou ham thei hi a chu, thu kaha sei tapon e. Na tahsan, na tahsan lou, nang khon amai. Na mit a na mu ahin, na tahsan, na tahsan lou, nang khon amai tai. Jam chu, jam bang pai pai ta. Abanin, ama hin, na thuphong pa hin. Subject khat in pe kit in. Tua hi na gamsung a thin talou jeh in, gamsung ching a ka ngansi ho, haosa na kou diu ahi ti kit tau chu. Hilanga mi kou, i sol pau chu pon thom mo e. Aban ban an bol chu, kichen in a bol ta Pathen chu. Gam haosa kan kou a la haosa lai dimset jeng in. Haosa vang tuni geiya chunga kipa thu ka phon e. Ahinla, Pathen in iteppi nau bang vang chun alolhing jou tapoi. Hijongle, haosa hung uvin, lai sa chu na gamsung uva, muchi phalou na touvin, kani na touvin, kanja na touvin, thil phalou tamtah na bol tauvin. Hiche ho jouse, i suhmang lou uva le, i gamsung hi, hithei talou ding ahi ti. Hiche ho jeh a chu, Pathen in, thil phalou tamtah jeh a chu, Pathen in eiho. Aman, isuhtheng thei talou chu aman. Eiho eikou nau ahitai, gal hi an bol u ahi. Ti chu mi a mu thei a um ahi. Hia chu lai thuphong pa in. Tuchung gal hi, gal ahipoi. Pathen in nakou nau ahi ti. Hilai tah chung, a result hung pot le. Hichu ahin, haosa sese jong chu, hilanga jam tah boss pa, Pu President in akouvin. Hiti chun, Pu President hi le, ama hi, mi pha mong mong ahi. Hilanga pastor ho jong chu, bol ngailou khat a bol kit na ma. Chini bol noi, apia ana kou kit chu, chini bol noi ana kou kit chu. Ahilanga kimi nem gam ta ma, chini bol noi a kola, hu kichapou sa kit na chu. Hichu alen pen pan, ola thu sei pa chu, achepi uva, ajui lou vang uva chu, keiho langa, apepen a ding ho chu, neglect kha uve. Hia chu Pu Jalman hung lou hang e. President pa kisan a kou va, thu ngailou la, akeng kap ding ti chu. Keng, akeng keng, oi pu kap kit le kan ti. Hiche chu ahi. Hitabang ahi a chu, tu chunga, i sopi pau Sonneo in. Adeh sena Sonneo thusei hi. Ngainom lou be. Jale jale lou la, jale ju tante. Abul abal hile hila, evangelist teni thingnoi mangcha in haosa. Aman uve. Kin ne bol ven ti lai tau chu. Hiche a chu, hiche chung ka puna jeh a chu, kin a thu, abul abal kan het jeh a chu. Athu hi themkhat hilchen ing kati ta, tuna kahung dingdoh ahi bouve. Hichun, ipi chu ipi jongle. Kum thum lhinna. Ani khua mihem khat cha kimu lou ho chu ka gel a, ka lungming a kilang nalai hi. Mihem atao ding kimu jou lou. Hoi Pu Jalman le, hoi Pu Janeo le kei toh, evangelist teni bou kahi uve. Chule chu kal a loi le gol ho khat khat ni chu ahung valut nan. Ama chu igal vet uvin. Achun ila langa kinungle kit tauvin. Akihou vang chu cha absent talou beh a. Gal mun a che talou a. Hilai mun a kachu tao tao jeng ahitan. Hiche va hin, hiche va hin. Hiche pa hi la pang ding, hiche pa va pang ding ti. Position pusin hoppi phauvin. Kei jong chu chanvou neo khat in pe in. Nang hi, hilanga Sugnu area dinga khu, kei imopoh sah in, oi Pu Janeo chu town sunga dingin mopoh sah in, oi Pu Jalman chu khulang, Chingphi lhang lang, Huiring tah langa mopoh sah. Kei jing jing kakipat doh in kache chu, ni amasa kadin jong kasei tan. Gentheina nasatah kagatoh in. Ahinla, hila Pathen in eisol jeh a chu boina katoh lou ahi. Kei leiset mihem, Pathen thaonu jong kahi nailou, imacha kahilou. Kei bon hichan jeh a, galmun tolmun a eisol lutna boina a kon eihuhdoh thei le. Tulai a pastor ho, Pathen thaonu kahitai ti hon. Pathen thu a, ahoubung mi, agamsung mi, avahkhang jou lou ho hin, khonung le, ipi ham asan diu chu. Hia, hoitah kigel phat le tai tu hi. Masang lai in, tohnan Pathen hou jong na tu, tohna khang ahi tapon ahi. Pathen thutep jouse lhung tan, gam khat le gam khat kidou ding, nam khat le nam khat kidou ding, adang asei ta tu Manipur a um ta hila tua hi. Eiho chunga hi Pathen na, Pathen nam deilhen te ahi jeh uva chu Israel te tabang a chu mi jousen hin dou ahitai tua. Meitei te kidou uvin, asah langa ho te kidou uvin, achu kichai tan. Meitei te kidou uvin, tu Naga te kidou kit. Naga te jong tua kigol hing kit ta. Ichan gei dinmun ito diam khe lou. Ikisuhpi ho hi, tohna thu umlou ahi. Hiche ho chu, eipanpi diu Pathen tailou dang um talou ahi tua. Tua jong hilai gal hung kipat tila, katao, kana tao tabang, ina tao tabang uva chu. Pathen koma itao uva. Kum thum jen jen hung tao uva ahitan. Lhasam le hela mi jong atam jep ji ji hin lhom chom lou. Kum thum jin jen, hiche taona ho ga chu tua hi, inam sunga lungmong le lhamong a i um thei u ahin. Tua hi, kaona tum te dan a chu, atum masang a jou lou phat na, kao sum khat hung kit na in tum be kit u. Tua Naga te in tum be kit u. Ichan gei dinmun ito diu tam kei talou e. Hia chu hatah a itao cheh diu. Taona pa chu khoh cheh cheh ngai ahi. Hat cheh cheh ngai ahi. Pathen tailou chu eiho dinga bel ding imacha um tapoi ti hi. Lhasam pen hi jong lang keiman kan phondoh kit ahi tuna. Hia tuna hilai a taona lamkai ho, lalam a lamkai ho, ahin, khongbul langa lamkai ho, mi la lamkai ho, chule atao a lamkai. Insunga toh ding tham ding tamtah. Mi ho didi hi, numei kiti insunga pung makhai umlou a le, hithei lou hi. Hilai mun nan dalhau lai tao an ho ho. Ichan gei a mantam nahi tam nangho nute ho. Nangho jal a inam sung dam ahi ti. Phatah a kaphondoh ngam ahi. Tuni hin kagel le, loupi kasa in. Hijeh a kasei ba chu kamang toh kilouvin. Kathah pat kiti, apa. Akipat ni a mihem hah dan dan chu. Mihem hahsat dan dan chu, chele vale cha koima kimu talou. Hilanga galboi pa mi aning ning a, palhung te dan a, aning ning a sukhom a um gam ahi ta. Mihem kiti um talou. Phone a ingailu lu ko vai hung tailou chu. Koima va thang talou, gimnei momo. Koi corona chu imacha hilou chu ni a chu. Mihem hah dan dan chu. Hiche jousen palgal kai uva tuna mihem a hijat pi hi. Ing kisukhom hi, Pathen kou ahilou le koi kou dam chu. Hilai a evangelist teni nakou jong ahipon. Pu President nam lamkai pan nakou jong ahipon. Koi kou jong ahi, kei jong kakou pon. Ahivang nangho Pathen in nakou uva chu. Hilai a hi. Toh ding tham ding tamtah idalhau hilai a hi. Taona iman uva. Dilsuh uva taona iman uva. Lhi long chu chu na taona iman. Lhi long chu chu na taona iman Pathen asan lou a, asan lou a le thei lou. Asan teitei ding kinem puma ihung e hilai mun a. Hitabang. Mun nom tah, mun hel tah, mun nom isoh tan tua. Ibol uva, tua mun nom tah. Amun a hin lut na le, lungmong in, lunggimna tah inei a jongle, kei dih dih na, ipi nati vang. Lunggimna tah kanei a hi, jongle, mun kahung lhun a, kalung among in ahi. Hichu, lungmonna khat aum tai ti, keima sa sunga kahet. Jongle, amasan kana seitan. Hilai a thuphon, atarik vang kamelchih tapon. Hilai thuphon um nilhah a, hilai sung chang jou lou sese, polanga kadim e. Keima che tange, tia che chu, achunga vah mu lang kana jao kit hi kei. Ti khat vah lang lung jeng, langa vah um be, vah um be kati, polanga kavet jing le. Polang insung langa, touna chang sese, lai do lama na lap tapouvin. Leitol a kalang phang den uvin na. Hoicha ba, hoicha ba, ti mi kichai tai ti. Ajouse toh kilou. Imai chang chang Pathen in avah, eimusah tau chu la. Hilai a athu a, tahsan lou ho dan kahiu chu, vah eimusah ho chu. Mi tahsan lou le vah namusah ta, avah eimusah u. Hichu Pathen in, inei dan dan hi, lason kot kha bul hung gei tai, kot kha bul, lupna hung gei tai tai. Ibu kong phunga um, ito khompi ahi tai tai. Hiche va hi, iti ka se kibol man talou. Se bol man phat um talou hi. Ya, tu masanga, tohkhel tamkhel nei hon jong, kei jong nangho jong. Kisih utin, Pathen than bel leu hen. Eiho dinga mantam pen hi tia kagel doh e. Na tuni kho a. Oi Pu Jalman Didi chu um le. Nom ding ahin, ama la um pon. Tulai hi, ama kho la chi ja hi. Ama toh kisuhtoh le, hepu phat chi dan ho hi vetna le. Lunghelou mi na ti chu ma. Hiche lai chu mihem kichai tamtah kana gel ahi. Tua hilai a nikhat katoh hon. Tua mihem hijat kisuhtohpi gel a le. Hoilanga hung kile ron te mihem hijat ati chu. Kei kakindat jeng na le, mihem te hi, hiva hi, mihem ho kavet ve na le. Het kha lou lou tamtah um e, hetsa um e. Masang laiya, kaneo laiya, keiho chapang children school a ka oja pu jong. Hilai ana um kit me. Hilai. Dong sunga kana chen lai ven. Kalung ahel in. Amaho bon hin tuni chan chan geiya. Hiche lai pon a chu Pathen lhakang le la. Pathen lhakang le la nan toh tuni chan geiya. Akhum khan chan a. Pathen huhhingna. Huhhingna loupi tah umna muna an jot lut thei ho kagel a le. Kakipah in. Kaneo lai pan ama seina noiya, ama oja hina noiya hung khanglen kahin, tun, igel a le, tua tabang. Hichan geiya Pathen in tu det te, ihin ding uva chu. Tuni kho a hilai muna hung kalso jouse. Tua Pathen in ituhdet nau pa lhakang talouvin. Akhum khan a chan, akhum khan a chan tuh utin. Hilai a, tua, hilai phatthei kaboh u hi masa ahipoi. Vana, nagou diu tamtah kakoipeh e ti thuphon pan sei. Hiche pa chu, kinem puma ijot uva. Koni ipi sel lang, koni ipi dem jongle. Chu hi, imasa kijam masa dem. Ichepi pau hi, jang kei chepi tu. Tudet jeng utin. Taona kigel to to utin. Eiho le eiho sese kimel het ta diu katahsan e. Kigeldoh utin, ilungmel kigeldoh utin. Pathen anga, koi chu ba lamlhang lho lou, kimanam ding khat. Pathen Calvary ngailutna jal a, chonsetna pa chu ingaidam phat in nitin chonset kiti chu aum ding mong ahi. Hijongle, nitin chonset a chu apehpeh na ngaidam kithum a, kisem phat phat mong mong ahitai ti, kiam, atah pen kahung kigel doh, tuni kho hi, ngaito le. Chu kakigel doh, chu ipi a kigel doh. Nangho jeh a, hilai mipi jouse a kigel doh kei. Nangho jal a kigel doh kei. Ngaito ji le. Thil jouse hi, tua hi example khat kasei ta ji le. Pu President hi, tila, ana hat. Thailand a che, Bangkok a che, lhai lhai jeng. Pathen ama hi tila pat a mipha ana hin. Pathen thu a ana kibul khom hi. Ahinla, hilai a, amun tah a ahung lutna. Pathen in, hatchungnung Pathen in, Lenga katun nahitai, ati a pat a, ama tahsa lhahsamna lentah anei. Ama jong Pathen koma taopeh utin. Ahatna, inam sung phatecha avil thei a, ahilouleh nam chung u avetsui theina dingin lhasam tah ahin nahin, taopeh leu hen, Pathen alunglhai a le, akeng athajungna ham, hoilaina ham, jouse hung dam in ti kakinem in ahi. Achu Pu President in taona mang utin, hichu phat le, tao kit phat le gel doh tu, ti kasei nom in, chule evangelist teni jong hi, amani mihem ahi nalai in, mi nasei sei behseh phat jong le hung boi thei ahi. Amani jong taona gel doh utin. Pathen chate dinga chu kitaopi, kitaokop ti hi eiho talent ahitai. Achu kitaokop jing utin, kigeldoh jing utin, aphat seh in kisumil poute ti hi, achaina kahin sei hin tin, kei hi mi banga thusei them jong kahi pon. Hia chu, hia kasei ma banga chu, adem behseh uva le, themkhat beh hechen nem hanta, kahung dingdoh thu ahi bou. Ken nangho dingin, tuna hung kalsong u le nao ho dingin, Pathen thu a, hiche kahoulim a kona, nakhantou ding imacha kaseidoh jou poi. Jong kei jong chu, Pathen thu a chu chapang neocha kahi nalai in. Tahsa in kakum 60 chung ta jongle, Pathen thu a chu vutvai lou a kichim kahi nalai in. Na boss pan ahin sei le, hin sei kate. Kei jong hi, hilai a hi, thil kiti chu kasei ma banga chu, chel chunga itou gotna le, tola kitou, tola tou ho lah a ijao masat ngai. Hilai a idindoh nom a le, gam ol a practice bol ngai. Hichu, Pathen thu mo sei thei thei thei. Hilai mun thenga kimo din din thei lou ahi a chu. Tuna kisung lel tah kahung din ahi. Jan hi chun, nidang a chu kachapang ho, tileng. Kei ne chapang ho koi hijongle, hethem lou ho hi, counseling a katha lut ji. Kei chu ahile dan a, tahsan na bukim le dan a chu, atha lutna kana pan le, kangaito to le, kei hi, imasa kei lou kong kigel doh ta chu. Iva kahi lou, an kamu ti sanga neo a kong kigel doh pana. Kajao re ta. Leiset mihem na kamai pun si kakitum a kaval lou le. Si pam kaja chapang neocha cha la kajao tu. Ahin la. Lhagao thu chun chapang alen um pon e. Kei tabang ho si chapang hi nalai in. Chapang neocha khat chu Pathen a hana chu alen ta chu. Apiling ta chu. Nana kajao chu. Kalunggel tong kitoh tapon e. Councillor pa hin, speaker pa hin, Pathen ijat namang. Ni hi kan ti. Ni kati chu. Ni kati lou le, iti khat e kati thei dong ke. Ahi chu, hai tan na gel din. Pa mun chapa mai. Na. Ahile, Bible jong hi chun, evangelist pa chun, Bible chang mun ding ahin hom khen le. Kave na le. Alang hana chapa kimin pha kit lou. Ahile kalung hang le, Bible sem ho hin, Pathen thu kinel sai kan ti ta chu. Hi ding e, he chil. Ei kikhop mama kei tabang num lai mong e thei chu na. Bible sem ho hin thu le thu kinel sai. Apa acha kiti chu. Apa acha ti le ni lou long. Pathen ama bana. Apa laltouna anga tou. Ahung kumlhan, leiset mihemte chonset jin, leiset naosen jong pen Calvary Cross sunga thi tai. Achapa thi chu. Na. Achapa thi chu la pa thi nei sa hom. Ala Gethsemane hon a, atao a chu ipi asei em ti le. Evangelist ho toh kong kilou na. Gethsemane hon a, atao a chu. He Pa, kamasanga um, nalung alhai le neichondoh pin ti chu. Apa umlou a la pa koma tao dem kati chu. Koi koma tao dem. Pakai. Apa, Acha, Lhagao Theng ti na. A Lhagao Theng chu le Lhagao Theng ta. Chu min pha da ti. Apa, Acha, Acha um jeh chu Apa um ahi na. Apa, Acha kiti chu. Adang dang a kapan lou pi chu kei chu. Athi kon cham cham Pakai Jesu, athi kon cham cham a. Gethsemane hon a ulsalong a tao a chu. Ulsalong a tao a chu. Apa koma tao chu. Ahile agolpa koma tao nei som. Apa koma tao chu. Hita chu kani le jana chu. Hita chu kani la le. Evangelist pan event. Hoi teni ve ni sa ni. Kalunghang kigo chu. Era, ita chu ni sa na. Kati ti sa ne. Cha chu hilchen ta ne. In hilchen chu kahaimil belbul kit tan. Pathen chu khat ahi ti sa ma na. Pathen chu khat ahin. Leiset a hung koma chu Jesu ahin. Na. Cross a thi a chu Jesu chu. Ahile, athi a thokit na chu Pathen ta chu na. Pathen chu khat ahi ti chu, ahi chu kahet chen nalai ti. Tua jong, kei tabang a lungnoh pha ma la, kijapi pou tin, hilai a la sa ti khat bia bia le. Ahet chil lou ma la, counseling a Saturday na jao ji thei. Hilai sanga thum jo hilai khu. In noi lang thum jo ai bui. Ya se jani chun kong kigel don le ka kipa dan nan chu he ha. Ka het masang baptize kana chan doh a, ji kana nei doh a. Hichan gei tua ka teh kon ka thi kon a. Tha le jung ka nei lou nunga Pathen khat ahi ti kan gel doh a, kan mu chen hi, Pathen vang hin ka het chen masang chun Pathen ka hinkho la ta le. Na, kei kigel dan chu. Ka hinkho la ta la ipi ka ti di tam. Tua ka het chen phat in la jong la kho ka sa tapoi ka ti. Pengthah thu an sei kit chu. Kei a hi, pengthah crusade kiti a kana jao thu hi. Pastor Chungthang kiti khat ana um e. Yes, okay. Tulai oi Pu Jalman lunggel kha hi. A power nei dan chu kati. A power nei dan chu. I bol khel a le to kam pe ngam chu Pastor Chungthang khu. Hiche va khu ipi ti tam ti le. Tao tang, tao tang, pengthah tang tang. Ka tao tao va kidoi lou, ka tao kam ta pe ka le ni. Pakai Jesu Christa nanga dinga thi ngam a le. Ibola ama dinga na tao ngam lam ti chu. Ama koma na tao ngam lam ti chu. Ka vet chu, ka lungdong. Hoi langa jam don, him nam ta ka jam. Gu ta gu. Hichong, hiche behseh a chu, hi di lou di dan chu. Na se cha bai a bai. Ka chu bai bai. Ka nam kol jon chu, apothim te dinga jan a jang hin, apothei lou te dinga ki a ki hi ti. Jan ha chu ki het chin nalai hi ti. Kisei sen lang lai kong mo chen den mai ti. Hilai a kichen lama thu la la mai chu. Ama vang hi. Kisei, tu kipotdoh kit le kei hi, alhep a lhep no. Satan tharuk chit na chit a kei. Satan tharuk na chit a kei kati chu. Kei hi, lekha kap kei hi, lagao lo kati ipi lo. Ka tharuk na ngem chang chu. Mun khat lo khun, lekha ni kal na, blind, blind kati kit le. Ka vet kit di ta chu kei. Hitabang mi bip sum su kei bo ve kei hi. Hia chu, alhem alhem nop kei hin. A chu lhep na lha lou na dinga chu. Ipi bol dam tia jan ha ka ngaito chu. Ka lhi pul la la leu ve. Kan jo dan kan jo lou dam ti vang ka sei thei pon. Hia chu, hiche ho jo dinga chu. Taona ngai e ti le. Masang lai banga, lou lho thing pu lei bol ta lou in, taona cheng sisi in. Ahi dan dan a, in lum a, kima bu bai sa kini ni. Khulanga va le le a, kharum chan le la lhem da la sanga chu, nisim nisim a la kikhom le ding pachum, pachum. Mi 99 la chu ni kija le 100 lhin nan, ka kipang le kho poi ti, ka kigel ha he. Hia chu, tu ka le, ni mu jap jap mai thei tai ken. Hiche chu he la na, counseling a ka jao phat chom na chu. Pathen nia kana koi chu khat ahin, pengthah ding dan a chu, Eden a kona, Eden a chonsetna jouse ilhadoh dinga chu Pathen in achapa ahin sol a, Pathen ama hunga, kiti le dih ding, chapa kiti le dih ding. Hunga cross chunga leiset mihemte mu dinga, mu thei a hung thi pa chu. Hiche pa chu kitahsan a le, eima dinga chu adang, adorkar tapoi ti chu. Jan hi hoitah in, hilchetna eipe in. Ipe uvin. Ipe uvin ti poi, eipe in. Hiche pa chu ama jong, ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Jan hi kakipa dan chu jat som e. Ipi kipana kanei tam jong kasei thei pon. Kalungsunga chun lunggimna, ahilou le, chong kanei behseh pon. Kipa tah in lang kajot e. Hia tu jong kakigel a le. Khovah kal kangah le len. Kahung le lai khu, gari kangah le mi tam behseh in. Kaja chan le kahung lut. Lai a hi. Kaum le le le, oi Pu Thanglal in, jo a, conductor pa chun, in phone in. He pa nung phei tam ti, henge, leitu le kaum le le ta. Hung lut, hung lut, tin. Lai kahung lut na langa thipchet a kakitun e. Kangaito ji teng le thil umdan hi phat chesa hi ga nung gel leu hen sopite ho. Tuni kho hitabang ni mu dinga na kichat nom na ho. Gal in hi Biren hi mi phatah hi kati chu ken. Biren hi tabang lungthim sen gel lou na. Pathen i kou lou diu chu. Biren hi, WhatsApp a bang la kon khat lai chun, pon kasilpi thei hi ati chu. Biren in i nam u tha chimit ding, noimang ding. Blackboard na, song a, thil kijih a, kisumang tabang a, kisumang ding go nei. Ama vang Pathen in ru ja, Pathen i kouna lang jo in heidoh, in heidoh piu hi. Mi vang phachungnung hi ve ho. Hia hi Pathen i kouna pau sumil pou tin, i lungsunga ginsah jing u tin, tudet jing u te ti hi. Achaina kei a kahin sei hi in, kei jong ma hang bona, kitao kop jing u tin. Pathen anga, nikho khat le lai kisukim ma nikho khat le. Evangelist teni, makai ni no ya i ho jong. Mun khat a kijot lut theina diuvin. Pathen hoitah in, dingdet tah in, thilong pum in tao u tin. In nava, kitudet jing u te ti achaina kahin sei tin. Mi na sei khel sei val. Ama na Pathen in ngaidam in lang. Thu changcha kahin seidoh na hi. Aphachom ning i seidoh uva le. Pathen in ibonchauva din phatthei boh pi tauhen, kakipah e.